Cov qib no peb nyuam qhuav ntaus tag yog ib hlis ntau ob hlis no, ces kab nas du lug xwb na. Hnub no peb tuaj tshawb qib, tshawb cov nas no noj qib dhau lawm muab tshawb ntaus ci noj. Los no, tso tus no, pem no kuj tau ib tug thiab. Ua loj tas tus no yog. Tawm pem lub qhov pem no los. Pom tus ntawd puas tau tuag? Plaub tsib tug. Tawm lub qhov dub no los. Lub qhov dub pem. Qhov puas tau peb hnov quaj ces qhov no tiag. Mam hli xwb sim no. Tawb tsev. Rov qab ciaj los mob qhov ntswg dhau no. Noj qib heev dhau mob qhov ntswg tus no. Tus no tus me nyuam. Yog cov maum no peb ntaus tau maum no tus heev sawv. Peb ntaus tau coob kawg no. Ntaus tau tsawg tus diam hnub no, ob plaub rau xya tus diam. Coob kawg. Los nram pawg no los, tag nrho pawg hauv no los, khawb kiag hauv cov qhov av no.